La, ou bizin taou li. Ou bizin taou li la. The Crazy Show vous est présenté par Eagle Brand. Families, bonzour, bonswar. Azordi dan Crazy Show, nou pou koz lor enn size ki konsern tou dimoun, se letan. Kouma nou trouve sa bann dernie tan la, ena boukou siklonn, boukou ouragan bien pwisan. E la, resaman, nou fek aprann ki ena enn depresion ki apel depresion de mouson. Pou konpran mie ki sa depresion de mouson la, nou pou ena lor nou plato Misie Botan ki pou vinn koz lor sa size la. Alor, nou akeyir Misie Botan. Aplodisman. Anfin, zis mo ki pe aplodi. Se pa grav. Misie Botan, vini. Misie Botan, bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar, bonzour. Alor, bonswar tou bann. Ou la pou koz lor lapli e le beau temps. Enn ti joke. Ou pran le plezir avek mwa, non? Non, enn ti badinaz, Misie Botan. Non, on badine pas ici. Ok. Wi, wi, sorry, mo kone ou travay, c'est du sérieux. Parce que je suis pas né dans la dernière pluie, moi, hein. De la dernière pluie, wi, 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 nou kone. Attention, hein. Alor, zisteman, ou pe dir ou pa ne de la dernière pluie. Rakont nou enpe, ki ou parkour pou ou ariv ziska la? Très bonne question. Alors, j'ai fait beaucoup de parcours, hein. J'ai fait beaucoup de parcours. Je viens du côté de Britannia. J'ai passé par Britannia, Flacq. Non, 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 parkour, non, le parkour pour voir le temps, comment il est. Ah, non, parski sa, mo ti anvi kone kouma ou vinn exper meteo. Voilà, ben. Parski zordi zour, sorry, mo pe dir ou sa, hein. Ena boukou exper meteo lor Facebook. Ou kone, hein? Ouais, boukou ena. Me bon, mwa, mo anvi kone, ou enn exper kalifie. Ouais, exactement, je suis qualifié. Ou ti kalifie depi demi-final, ou pa lor final? Directement au final. Directement au final, mo kalifie. Apre la, mo gagn mo diplom. Ok. Aler ki nou pe poste sa video la, e ki nou pe record mem zordi, donk, ena enn siklonn ki pe fer letour dan le paraz. Alor, misie Nadeem Varsalai, sof ki mo ena pou dir ou ki sa depresion tropikal ki pe vini la, se enn depresion bien for. Ouais. Enn gro siklonn ki pe vini. Me il y a beaucoup de gens qui posent la question de dire kifer le siklonn vinn pandan le week-end. Ah, ena posibilite vinn dan week-end, sa kout la. Pourquoi le siklonn vient pendant le week-end ? Alors ça, c'est la faute des enfants et des gens. Ah bon ? Les gens qui voulaient pas travailler, ils sont paresseux. Ah wi, wi, zot anvi siklonn vinn lindi. Même le secteur privé, même le secteur toilette, tout ça. Mais les gens veulent pas travailler. Me ou pe dir bann zanfan. Voilà, justement, les enfants. Ena boukou zanfan ki pa priye. Wi. Kan zot priye? Kan? Kan ena anti-siklonn, zot priye pou ki anler anti, me depresion. Pou zot pa al lekol. Exactement. Swa ena lapli. Exactement. Alors, c'est pour cela que nous travaillons avec précision, nous travaillons avec pression. L'œil du cyclone. Kan parl l'œil du cyclone, ouais, koumsa la. Il est pas couillon. Je veille du cyclone. Ah, ek ou lizie, sa. Oui, mais bien, naturellement, naturellement. Me ale, si siklonn vini pandan week-end la, ki bizin fer? Ben, ki bizin fer? Pran zot prekosion, ok? Pran zot, tou zot bann prodwi alimanter, ok? Sirtou le matin, ou bwar enn bon ti dite avek dile Farmland. Ah wi, avek enn bon farata, ou ve dir la. Exactement, avek enn bon farata. Konpot banann. Exact. Voilà. Hein? Apre, le swar, ou fer enn bon ti kari poul, ou fer enn kalia, ou avek epis Eagle Brand. Voilà, je peux vous montrer. J'ai acheté ce matin. Ah, ok. Eagle Brand. Ouais, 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 fer enn bon kari tanto. Bon kari, bon kalia, anfin, tou. Li epise. Ou pe konpran? Ouais, ouais. Alors, c'est pour ça que mo dir, mo travay avek presizion. Mo travay avek presion, parce qu'il y a beaucoup de gens qui m'appellent pour me dire, monsieur Bontemps, le temps, comment il est ? Mais à chaque fois, monsieur Nadeem Varsalai, je peux pas sortir du météo, aller voir dehors pour avoir le temps. Après, je retourne pour dire, le temps est ceci, le temps est cela. Non, c'est pour cela qu'on a décidé, dans le comité, nou dir, nou pe bizin met enn veille de forte pluie. Ah, veille de forte pluie, wi, donk. Pourquoi ? Hein. Me al veye zot osi. Ah, se veille de forte pluie, se pou ki nou vey lor lapli. Pour les gens, les gens doivent veiller le temps. Parce que je peux pas faire tout ce travail-là, moi. Je travaille avec des précisions, je travaille avec des pressions, tout ça. J'ai des pressions de travail, j'ai l'écran devant moi pour veiller les cyclones. Vous voyez ? C'est pour cela. Alors, je veille les cyclones là. Pa kapav tou lor mwa. Ok, dakor, dakor. Mais voilà. Nou ti invite osi, a la baz, pou koz depresion de mouson. Donk, mouson la, ki ete sa? Oh, pe... Mouson! Ah, mouson? Ben, mouson, tiens, mouson, mouson. Ah, se sa? Mouson! Pe pa mouse mo masel, mwa. Ah, ok. Ah, ouais, pi, pa grav. Mouson. Kan nou koz mouson. Ouais. Defwa, vous voyez, letan est rouge. Rouz? Ouais. Apre, letan vient jaune. Pourquoi letan vient jaune? Parce que le cyclone s'approche, il vous annonce que le cyclone est là. E letan li bare osi. Letan li bare. Il est barré par Barthez, tout. Vous voyez? Ouais. Par Barlen, tout. Il est barré, mais quand letan la, li vien la, sa li vien jaune la. Après, c'est le mous jaune qui vient pour vous piquer. Ah, se mous, ouais, se mous jaune, se... Mous jaune. Ah, se nou gagn lapli, plis nou gagn pike. Nou gagn lapli, nou gagn pike. Ok. C'est pour cela. Moi, je vous dis, je suis pas couillon, moi. Je suis venu ici, je suis plateau du riz, c'est le plateau de Crazy Show, Crazy TV. Ouais. Alors, je suis venu ici, bien sûr, pour vous expliquer tout, comment nous travaillons. Nous sommes pas couillons et nous travaillons, monsieur Vassalaï. Ok, dakor. Ou trouve sirtou, ou pe deform mo nom, pa fer nanye. Me la, kouma nou pou kone si siklonn pe vini ou pa? Mais écoutez la météo. La météo? Écoutez la météo. Le radio? À la radio, là que le monsieur Deepak Devine, écoutez bien, monsieur Deepak Devine peut vous dire à la radio, Mauritius में जब गेटिंग के तूफान के तावड़ी जारी है, मॉरिशस में जब गेटिंग के तूफान के तावड़ी जारी है। La, ou bizin tawli. Ou bizin tawli la. La, ou bizin pran prekosion, ou ferm partou, ou ser partou, ou sangle, ou pou pa. Ok, très bien. Bon, kouma ou trouve letan pe gate? Ouais. Gete deor, kouma ete? Ça, je peux poser la question, s'il vous plaît, monsieur Vassalaï? Ouais. C'est les caméras dehors, ça? Ouais, kamera deor pe filme la. Letan pa bon, hein? Letan pa bon ditou. Ah, c'est vrai, letan pa bon. Je dois bourrer, là. Ah, ben oui, ale, mo pou les ou. Korek, mersi boukou. Je vous en prie, merci beaucoup. Ale, merci. Korek, mersi. Ale, mersi. Vous... Oui, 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 mo pran li, mo fer enn bon kalia. Mersi. Ale, korek.